Sini tong thai rang sak ha rei maya khe cơ mai thang di thapla chawe ko mor di chung nor di sini man thai sini tong thai rang sak ha rei maya khe mai thang di ta ke beng di lama o nokha som sawi phera ko gibo sung tai kirilia lama himtini busu ha bibo lam tai korolia kubui kothoma sei kelang khakelam ni thui bai sung no redi sini man thai Sini tong thai